granito de mostaza. Y pues bueno, empecé a investigar hasta que 7 meses después tomé la decisión de operarme y pues créame que es la decisión más importante, no por mí, no por mi apariencia física ni por nada, porque tengo un hijo de 4 años y quiero darle la mejor calidad de vida. Bueno, yo lo que quiero hoy día es que esto sea positivo, que esto sea motivante, y que ustedes puedan explicar cuál es el cambio de la vida de ustedes, cómo era la vida de antes, cómo era la vida ahora, en qué ha mejorado, en qué ha empeorado, no solamente por un sistema como el de ustedes, que tiene un bypass gástrico, o sea, una operación, sino tenemos hoy día en el programa personas que han bajado 200 libras, y han sido solamente con esto. Por el caso de un motivador que se dio cuenta que podía bajar de peso y además motivar a otra gente para que bajaran de peso y ya lleva años con mucho éxito en Puerto Rico haciendo las cosas así que a lo mejor todos vamos a aprender algo. ¿Qué es lo más importante en este cambio de tu vida en estos 100 y tantos kilos? Pues principalmente la calidad de vida que estamos viviendo ahora. ¿Qué es lo que más mal te sentía al final cuando llegaste a pesar cuánto? Yo llegué a pesar 200 kilos, o sea, 450 libras. Sí.